Sonidos de Cambio informa. Descuento en impuesto inmobiliario para familias con personas con discapacidad. Requisitos. Fotocopia del CUT vigente. Fotocopia DNI de la persona con discapacidad. Ser propietario de un solo inmueble. Tener impuestos inmobiliario anterior al DIA. No incluye mejoras empedrado, cordón cuneta, asfalto. Más info, comunicarse sector inmueble con Yamila Umeño.